صل على محمد وآل محمد. وأكثر الناس, гӀемерисел гӀадамал, гьаб кинабго ккола Фатави чӀухъиялда хъвалеб бугеб. وأكثر الناس في هذا الزمان, гьаб заманаялъулъ, لا يكترثون بالدين, диналъул ургъел гьечӀел руго, жакъа вообще-го гьечӀо щейин абунани, цинги халкъалъ как балеб куц бихьанани гӀедегӀун, ниж нахъ гӀунтӀуларо. Цинги нижеда ккулан, нижедаса кӀалъалаго хехал чи ругодай унгуйин абун, амма имамзабазул какида нахъ дида гӀунтӀизеги кӀоларо. КагӀан гӀедегӀун гьез гьеб бананиги, нахъ ругел жагьилзабазеги ургъел гьечӀо гьезиеги, гьев гӀедегӀараб маха гӀедегӀун, гьев чӀараб маха чӀун кьаби гуруго. Цинги гьеб буго жакъасеб къуялъ халкъалда гьоркьобе ккараб унти, кӀвар гьечӀолъи диналъул. وهم في أمورهم وأوامرهم, гьел жодол амрабазулъги, цинги ха ишазулъги, амрабазулъги صاروا, жал лъугьана, كالشياطين, щетӀабазда релълъун, гьабги кӀудияб рагӀи буго. ХӀакъикъаталда дозул заман, нилъер заманиялде данде ккун дол малаикзабилъун рикӀкӀизе бегьулел заман букӀана, нилъер заманиялъухъ дол балагьун рукӀарал анани, казинабиги, кредиталги, рибабиги, цинги пивной баралги, веце цугидалги, цинги ха гъоз садакъайин кьулел жалги, гъозие халатал дугӀаби гьарулел гӀубадалги, гьеце цугидабги бихьун букӀарани, гъоз абилан гьанже иссу рукъ бухӀанайин абун, гьедагӀанги нилъедаги абила дол шаятӀинал рукӀуна танани гьални гӀафаритал ругин абунги. Ва гьаниб إلى آخره хъван тулеб бу, нилъеца гьоркьоб бугеб жо Фатавил чӀухъиялдаса нужее хъван цӀалулеб бу. ومما تعم به البلوى, гьелда хадуб буго, халкъалда гьоркьобха цинги гӀамлъараб жоялдасан кколила. تهاون أكثر قضاة زماننا, гӀемерисеб нилъер заманиялъ ругел къазизабаз биччаби-хъанти гьаби, في الأحكام الشرعية, шаргӀиял хӀукмабазулъ. ШаргӀиял хӀукмабазулъ. ومنبع أكثر مفاسدهم, гьезул гӀемерисел гьел мафасидал кӀанцӀулеб бакӀгийила, قبول شهادة كل رجل بلا تفرقة, цеве ккара-ккарасул нугӀлъи къабул гьаби, гӀадамазул хал гьабичӀого, بلا تزكية الشهود, нугӀлъи гьабулел чагӀазул гъоб цинги нугӀлъиялъе бегьулищ гъоб бегьуларищин абун халги гьабичӀого, тӀухьдузда бихьизабухъе. Цуялъе магьари лъулеб букӀун буго машгиталда жаниб, цинги кишалги цоцазда цвезарун магьари лъулеб махалъ, цуялъ абун бугин бицула къиса, битӀараб бугеб лъаларо, мекъияб бугеб лъаларо, Аллагьу агӀламу, ну гӀемерисеб жакъа букӀизе рес бегьулеб букӀиналъ бицулебги буго, сунги букӀани жиндир гьеб килищ цвезабунин абун. Щай сун цуялъ цеги лъун букӀун алъул магьари, жакъа ячӀун цугидасеги лъулеб букӀун. Балагьула дибир, машгиталъул жиндирго цинги ха рукъусан ва машгиталда жаниб цинги бугеб рукъусан балагьула нугӀлъиялъе чи вугодай жанивин абун, нухдасан улевги ахӀун вачула, фулани гӀаданалъе магьари лъула кӀиго чи нугӀлъиялъеги чӀезавун, я дибирасда гъой лъаларо, я нугӀзал лъаларо, я нугӀзазда гъой лъаларо, я гъой улев лъаларо, лъун ячула, ай тамара досие, цинги рагӀула лъабго къуялдасан, дойила фуланасул чӀужу йикӀун гӀавлила, фуланав дибирас лъун магьариги, фуланав цинги ха гъолдаго релълъарасе лъун ялагьизаюрайин абун. Гьанже гьеб щиб жо кколеб? Гьелда абула бардакин абун. Мунал чурав МухӀаммадица нижее дарс цӀалулаго бицана цебе имамзабазул тӀехь букӀуланила, журнал, русабалъ ругел хъваланила, фуланав АхӀмадица, МухӀаммадил васас, фуланаб тухумалъул, фуланаб тухумалъул яс ФатӀимат, фуланал эбел-инсул ячана, фулан-фуланаб къуялъ, магьариги лъун, фуланаб бакӀалда, фула-фуланал гӀадамал нугӀлъиялъеги чӀезарун, подписалги гьарун, мухӀкан гьабун хъван букӀуланил. Жакъа киргъол журналал ругел. Цинги жакъа кигъоб хал гьаби бугеб. Жакъа къуялъ нилъер буго тасамахӀлъи, бичча-бихъанти гьаби, дие чанги хӀукуматияб ишалъул хӀалтӀаби рихьидал, гӀажаиблъи букӀула динияб рахъалде балагьараб маха халтураги бихьидал. Ниж щвана цо пулана Гелбахъ абулеб русулъе. Гьенив вугесул ниж рещтӀарасул хъизан йикӀана учительница. Столалда тӀад бугеб тетрадь гьадин бегидал, цӀураб тетрадь бугоан гъоб, жакъа нижехъ бугеб гьеб тетрадь. Неца гъосда кьен гьарун гъос нижее кьураб. Гъоб тетрадалда хъван бугоан, метер школалде инегӀан къасего, учитель вукӀа, учительница йикӀа, цӀалулеб буго метер букӀине бугеб дарс. Сундасан дарс байбихьилеб, цинги щал-щал суалал цӀехелел, лъида-лъида цӀехелеб, щиб главный тема дарсил, чан мисал бачилеб, кинабго баян гьабун хъвадулеб буго, къачӀадулеб буго метер букӀинисеб дарс, цинги подпись гьабулеб буго завучас, бегьула гьай гӀаданалъ дарс кьезейин абун. Нилъер гӀадин гуроха, мавлидахъги хьвадарана, поездка бахъеги ана, хӀур чӀван тӀехьги тана, цинги вачӀана бахъархъун тӀехьги, у-ту-ту, у-ту-ту, у-ту-ту абун, цинги камераялъ бахъизе нечараб гъоб дарс цӀали бахъун къватӀибе асулги бачӀинищха гьечӀеблъидал гъоб хӀадурун, буха буцараб гъоб, цинги кин гъоб цебе гьабилеб? Цинги гьелъ байбихьула нахъе ккезе, щиб нахъе ккезе? ЦӀали. Гьелда гурелъун байбихьула обществоялъеги хӀалтӀаби гьаризе, гьединал халтураялда диниял чагӀаз хӀалтӀи гьабизе рекъоларо, мухӀканлъи букӀине ккола жиб-жиб жуялда жаниб. Гьан цӀехелинха жакъа бугищ нилъеца гьедин гьабулеб? Йохъ. БукӀинебги лъаларо, нилъ гьадинан кеп бусулел ругевгӀан заманиялъ. Щеха нилъеца гъоб гьабулареб? Диналъ нилъедасан гьеб гурищ тӀалаб гьабулеб? Халабеха букьарал шарабахъ ругел дибирзабазул кир нужер тӀухьдул ругел, кир нужер журналал ругел? Мадрасабахъгицин, нижее бицулеб буго цуяс Африкаялда бугеб цо мадраса, Южный Африкаялда, учителясул букӀулила дневник, мадрасаялда вугев, жив-жив тӀалиб вачӀулев, жиб-жиб къуй дневникги бусун, зухӀаялъул как банищ, тагьажуд банищ, витру банищ, гъуба хъван букӀулеб, нилъер ушкулабахъ букӀулеб киниги, математика, физика, химия гъолъие щулел къиматал, гъозул букӀулеб зухӀаялъул как, тагьажудалъул как, витруялъул как, цинги учителяс подпись гьабулеб бана, бана, бачӀу, кӀийил, цинги гъол мутагӀилзаби рукӀулел, зухӀаби ралел, тагьажудал ралел, витраби ралел, нилъер гӀадин гуро, букьараб мадрасаялде щва, цо кӀиго чи вукӀина, гъозги жагьилавлъун рикӀкӀарав, валин ав махсараде кколев гьебалев, хутӀавщинав вукӀина телефоналъ расандулел, играби хӀадулел, мала-ягӀни бицулел. Чинги нилъер къварагӀун, нилъер Дагъистан букӀизе гӀалимзабазул магӀданлъун. Гьединаб жо абула, рехе-рилълъа ясалин абун. Гьеб буго нилъеда лъазе къварагӀараб жо. Нилъер гӀамал-сулукалъухъ балагьун кьезе ккола нилъер къимат, нилъецаго нилъго рециялдалъун гуро бугеб. Цинги тӀалибул гӀелму вачӀулев вуго хӀарччукъуялъ, растӀерина хъурщукӀалги ретӀун машгитале, ракунухалги мерхьулаго, цинги унтулеб буго цо пуланасул бетӀер, ле, лъимал хьитал ретӀе, шатаби ретӀе, гьеб рекъоларо, рукӀинесе цӀаларал чи нужин абураб махалъ, гъовги рикӀкӀулев вуго азда гьулъун гӀадамасе вукьуларев. Машаллагь, кутакаласан дин тӀибитӀиларищха? Гьелъ нилъее къварагӀун буго жакъа нилъедаго нахъасан балагьизе. Цересан нилъго нилъехъуги балагьун, нилъецаго нилъго реццун гуроха, нилъер сулукалъухъ балагьун кьезе къварагӀун буго къимат ругищ нилъ гьединан? Нижеда гьел зухӀаби радулел мутагӀилзаби цо кӀиго-лъабго гурунани, ниж мадрасабахъ ругогӀан заманиялъ рихьичӀо. Цинги гьел авабина радулел чамал ратулел, балагьеха мадрасабахъ ругури гъол цере, Цинги тажуда радулел, чамал ратулел ругури цере, балайха. Гъодина нилъеца гъол гӀезарураб маха кӀалцӀуда хьихьарал бихьин хӀамул киниги, рес букӀуларо гъоз машгит мадрасаба хадубехун лал тӀамичӀого, мединституталда гӀезарурал гъол жагьилзабаз нилъер больницабахъ лал тӀамураб киниги, тӀамизе бугеб киниги цо чанго санабаз жигиги, гъоб вирус нилъедаса нахъе инегӀан. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб. Фатави ЧӀухъиялъул 300-абилеб страницаялде балайзе бегьула, мунагьал чурав МухӀаммадица бачулеб накълу нужее къварагӀанани. Амма гьаб цӀакъа рагӀи буго: «وأكثر الناس في هذا الزمان لا يكترثون بالدين». Диналдалъун ургъел гьечӀила. «وهم في أمورهم وأوامرهم صاروا كالشياطين», гьелила жодор амрабазулъ, ишазулъ щетӀабаздаги релълъун лъугьанил. БетӀер хъахӀлъана нижер, цере ругел чагӀазда абулаго, ле, как гӀудур йиччан байин абун, жакъаги нижеца гӀемерисеб как бан лъугӀидал машгиталда цӀидасан базе ккола, ниж гьеб какида нахъ гӀунтӀуларо. Гьаб сун, какил сун, устарзабазул амру, щиб мадрасабахъ соревнованиеш букӀули, как кинда гӀедегӀун балайин абун. Валлагь, гьедун абулеб буго, цо нилъецаго нилъго къватӀир чӀвазарийилан гуреб анани, нижеца, нижер русулъ балеб, нижер районалда балеб, Дагъистаналъул шагьарабахъ балеб, Махачкалаялда балеб, имамзабазул видеобиги рахъун гъозда лъачӀого нахъасан, гӀарабазулги лъун балагьилан кинасул чу цебе кколищеле, цинги лъала нилъеца какие тӀамулеб лал. Гьеб жакъа нилъеда лъазе къварагӀараб жо, нилъеца дин балъаргъулеб букӀи, ургъел гьечӀого рукӀи, цинги нилъги лъугьулел рукӀи, «وهم في أمورهم وأوامرهم صاروا كالشياطين» абун, гьаб нижер рагӀи гуро, нуеца абуге КӀикӀуниса ГӀали-хӀажияс абун, гьаб буго МухӀаммад ГӀали ЧӀухъиясул рагӀи, нилъ рихьун рукӀарал анани абизе букӀараб, «وهم», гьелги, «في أمورهم وأوامرهم صاروا كالعفاريت», гӀифритазда релълъун лъугьанайин абун. БичӀчӀулареб жо гьаниб щибго гьечӀо, къварагӀун буго бичӀчӀизе, лъазе къварагӀун буго. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо.